Ũla ũngĩ nĩ shabiki ũkũlĩtye, Madam Lydia, ndaũkĩa kũelesya CDs sya mũndũ mũka pasa e vau. Andũ nĩmasomiwe na maeleanwa. Ati ndeosaniwe kwani kũwamĩtũmĩie we. My friend, mwĩe background yakwa nĩ ya public health. Yes. Kwoou syĩndũ ikwakwa actually ngwĩneena no lolo ndonya kũelesya ũndũ mũndũ aile kũua kĩtheri. I mean, there is nothing strange. Ũngĩ ũkũlĩtye mũndũ mũka kumya syĩndũ nzaũ ta kĩmia mbee wa mũtambĩĩte sex nĩ normal? Ai, syĩndũ nzaũ su mũwau. Nũndũ normally liquid ĩla natural ndĩ color. Yaĩle kwĩthĩa ĩ colorless. Ethĩa ena syĩndũ whitish, ũsu ena ĩtawa ata? Thrush, candidiasis, and many other, I mean, sexual, vaginal infections nĩ mbingĩ. Kwa Kĩkamba kĩndũ colorless kĩtawa ata? Kĩtawa white. Aiye. Kĩndũ colorless ti white. Ana andũ asomu ati ala Akamba ma. Okay. Yeah, ve ũngĩ ũkũlĩtye ati, kũlĩtye, nĩ kyaũ kĩtumaa mũndũ mũito atavĩka? Mũndũ mũito, andũ aito nĩmavikaa. Andũ aya maeke ũtũ mislead. Kĩla kĩvo, andũ me aito nũndũ wa mũndũ e mũito wĩthĩaa lubrication nĩ increased. Nũndũ wa lubricant, I mean lubrication ya mũndũ e mũito. They take longer. Akũlĩtye ĩ, kũtavĩka. Kũtavĩka. Oh, kũtavĩka. Vomiting. Oh, vomiting. Yeah. Oh, okay. Vomiting, aya, andũ me aito tũnaisye ĩ, mũndũ aitava, a lot of hormones. There is a lot of hormonal changes. Na nũndũ wa these hormonal changes, andũ tofauti ma reactia differently. Actually, ve andũ maitavaa no kethĩwa na ndũkamanya, ndakatavĩka, ndakalea anything, mpaka akasyaa. Kwoou kũtavĩka kũu nĩ changes sya happen kwa many women, but not all the women. Kwoou kĩla kĩtumi andũ amwe matavĩkaa, angĩ ũkethĩa maikaanga kĩtũngũũ, mainyw'a kyei, angĩ mainyw'a kyei, angĩ maitũmĩa toothpaste kũ brush maeo, mainyw'a kĩw'ũ. Mainyw'a kĩw'ũ, syĩndũ isu syonthe nũndũ wa the hormonal changes ila syĩkĩkaa mũndũ ekata, aitava, nũndũ wa kana kala ũkuĩte. Na comfort nĩ kana immediately andũ asu methĩaa na thĩna ũsu masyaa, they get healed, mavoaa immediately the same day. Kwoou ethĩwa wĩna mũndũ, nĩ mũndũũme maybe mũka ũkũtavĩkaa, ũkũthĩnĩkaa, nĩeyũmĩĩsye. Na most people nĩma stabilize ĩvu yavikya mĩei 4. After, actually, yeah, avikya, actually after mĩei 5 wĩthĩaa, nũndũ hormones isu twasyaa ĩ, asomi maasya wĩthĩaa nĩ waitava immediately, wĩthĩaa hormone ĩsu ya kũtuma mwana asettle vu ĩvu, syĩthĩaa syĩ produciwa nĩ ovaries. Na after around 3, 4 months, particularly after 3 months, wĩthĩaa placenta nĩ ya form. Nũndũ placenta ndĩ form ya immediately. Ndĩtawa nzou. Yeah. Kĩkamba ĩtawa nzou. Yes. Ndĩtawa nzou. Ĩ ya mwana. Nzou ya mwana, ĩĩ. Yu nzou ĩsu ya mwana actually ĩ vata. Nĩyo yu yoseleelaa vata wa kwĩka ata, wa kũseũvya hormones isu sya kũsustain mwana from the ovaries. Na wona ovaries sya relieviwa, wĩthĩe vata ũsu nĩwoswa nĩ placenta, aka aingĩ nĩmasettleaa. Kũla kũtavĩka kũkathela, ĩla mĩw'ĩle mbingĩ ĩkathela, ona feelings sya sex, they come back. Actually, most women ala wĩthĩaa mena mathĩna asu, the first 3 months, wĩthĩwa ona mekwĩw'a vata wa kyaũ, wa maũndũ ma kĩtandani. Mũũme asweti kidogo, ũkethĩa ndenda kuwa sweat. Ona perfume ya mũũme ũkethĩa ndomĩanĩsya nayo. Lakini after around, by the fourth month, around, ũndũ normally masya up to around 14 weeks. By the time ĩvu ĩsu ĩvikye syumwa 14, mũndũ nũkamĩaa back to normal, nũndũ yu placenta nĩ fully formed and it takes over from the ovaries. Ĩĩ. Masiko ma kĩla kũtũmĩa ĩtimũ kwa mũndũ mũka nĩ kũete dryness kwa aka ala makuĩte mĩtau, Ngai wati. It is true. Ndimũ, nũndũ ndimũ nĩ, not just ndimũ. Mwĩone kangi ndimũ nĩ kũmũnenge secret ĩngĩ. Lakini nĩ secret ĩkũmwananga, nũndũ one ndimũ nĩ yananga. No atũmĩe vinegar ya kũwa ndukanĩ. Nũndũ secret, ndimũ nĩ kwĩthĩa nĩ acidity. Kwoou when you enhance, wa increase acidity level, nĩwĩkaa ata, nũkosea dryness. Nũndũ wĩthĩaa ila syĩtawa ta the bacteria within the vagina nĩsya get interfered with. Kwoou ũkethĩa ve imbalance na lubrication ĩkwoleka nũndũ wa kũtũmĩa acidic things. Disclaimer, nĩwaendee na ũtũmĩa syĩndũ ii with time, wĩthĩaa wa interfere na pH levels sya that area. Na with time, we encourage harmful bacteria kũ develop within the woman body. Kwoou mũndũ ũsu within a short time nũkwenjoy dryness, but nũkũkwatwa nĩ infection very soon. Na ona ũtwĩka atũmĩe syĩtwa ĩthũku ya aka makuĩte mĩtau, eh? Ĩsyĩtwa ĩsu nĩ nzũku mũno by the way. Ĩsu matusi. Waĩle withdraw ndeto ĩsu. Tondũ tũnaisĩ vaa ona twĩkũlany'a makũlyo twĩthwa na ndaĩa. Nũndũ yĩu nĩ ĩsyĩtwa ĩthũku. Yes, kwoou na mwĩthukĩĩsya atũmĩa ndeto syĩna ndaĩa. Ndeto syĩna ndaĩa. Nũndũ syĩndũ isu tũkũandĩka vaa syĩtiwa vaa. Na ũimanya technology ndyũlawa. Mũthenya ũmwe, mwana ũũ akasoma kĩu, kana mwĩĩtu ona ũndũ ĩthe waandĩkaa. Ĩĩ, kwoou, secondly, ndũkeke ũu, andĩka syĩndũ syĩna ndaĩa. Ĩĩ, nĩkwatĩ nĩ manoti kau pasa. Madam Lydia, ũndũ mũndũ wĩthĩaa ũka wake wĩ mwamangũ. Ndienda weta ĩsyĩtwa ita yĩ waweta mĩtaũ. Pe nini, pe style mũndũ ũtonya ũtũmĩa nĩ kana wĩthĩe labda ũka wake nĩwanivanganga. Ndiĩmĩta style, lakini nĩasya maũndũ mũndũ ũtonya kwĩka, ũndũ mũndũ ũtonya kwĩka nĩ kana wĩthĩe nĩwa maintain. Nũndũ kũyo kyakũ nĩwĩthĩaa mũno mũno andũ masyaĩa kũketha mũndũ ũsu nanakwata ĩvinda ya kũthi ũtumwa sivitalĩ, na aivoa o anenevetwo. Correction, Mercy. Yes. Kũsyaa kũyetae permanent disability ya size ya mũndũ mũka. Ona avasukĩte. Ona akatembũka akavika va, mwĩĩ wĩ ya method yayo ya ũvoa, actually. Ona andũ ala mavasũkaa, I mean, na nĩenda ũsyoke ĩtina, asũsũ mayaendaa sivitalĩ na vai mũndũ watumawa. Na onthe masyokaa back to normal. Kwoou mwĩĩ ũla ũndũ Ngai ũtũmbĩte, mwĩĩ wĩthĩawa na vinya wa ũstretch. Na after season ĩsu, mwĩĩ ũkasyoka back. Nenda kũnenge a good example. Aka aingĩ mũndũ e mũito wĩthĩaa ĩvu ĩkusũkĩte ĩkavika kũũya. Na maingĩ ona ĩvu ĩsu matovete, it comes back to normal. Ũketha mũndũ ũsu avia akota asya. Kwoou mwĩĩ witũ ũla ũndũ ũmbĩtwe, and especially mwĩĩ wa aka nĩ highly elastic, na wĩthĩaa ũtonya kũkusũka as long ta vanda, na ũketũngĩĩa back to normal. Kwoou kũsyaa normal, actually nenda nĩ correct myth ĩsu. Kũsyaa normal kwĩtumasya aka maneneva abnormally. Nũndũ mwĩĩ wĩkya wĩ system yayo. Wa w'o wa ũvoa back to normal, wa kwĩtũngĩĩa. Ũndũ Ngai ũmbĩte aka. Kwoou, that is a myth. Na ona aka, I mean, ũndũ aũme angĩ nĩw'aa moo angĩ kũla mĩtaanĩ. Ai, aka ala masyaĩte na CS wĩthĩaa matavĩndũka mavuo eĩtu, kwĩ ala masyaĩte normal. It is not true. Ũsyai nĩ ũsyai. Ĩĩ. Na mwĩĩ ũsu ũsyoka o back to normal. Okay? Kwoou that is correction number one. I think people need to realize, mekambĩĩe kwilĩla andũ syĩndũ itevo. Ĩĩ. There was a part two ya that question na nĩnoolwa ũndũ wĩkũlĩtye. Ve part two. No, tight, maĩle kwĩka ata? Ĩkũlyo ĩĩ mũndũ atonya kwĩka ata asyoke. Yu with time, ũla ũndũ mwĩĩ wendee na kyaũ? Na kũsyaa. Aka maendee na ũsyaa mwĩĩ ndwĩka ata, ndũkusũkaa. Na nenda ũnengane a good example ya mbũi. Waisya mbũi sya kũla ũkamba kana mbũi wa interact nasyo ĩ. Mbũi ĩla ĩ nevu, wĩthĩawa ona wasisya mindo ĩsu yake nĩnenevete. Ũketha yũkĩte yu, ĩkusũkĩte ũkusũka. Kwoou ona aka methĩawa mailyĩ ũu. I mean, any female, ti aka meoka. Any animal ĩ, mena, mũndũ e mũito, wĩthĩawa ve kyaũ, ve some elasticity. Wĩthĩawa ungu ũkanĩtye ũkũkania. Nũndũ wa kũprepare. Nũndũ mwĩĩ wĩthĩawa ũprepare mwana ese kwĩanĩa vau. Na after wasyaa, ona mbũi wasyona mbũi yasie, ndwĩthĩawa yasyokie mpaka ĩkala ota ya kawaida. Ĩĩ. Ũla ũtumaa mbũi nũ? Vai mũndũ. Nũndũ sisyo syĩndũ twaĩle ũsiasya. Vai mũndũ ũtumaa mbũi, vai mũndũ ũtumaa ng'ombe. It is the same with women. It is the, I mean, females are ona mbaka, ona ngitĩ. Wĩthĩaa saa ila mũndũ, nyamũ ĩ, female animal ĩ ndito. Wĩthĩaa ve kyaũ, ve some stretching, na nĩ kũprepare, nĩ kana mwana ese kwĩanĩa vau. Nũndũ akaema kwimba ũu kana kũnene vau, akana kwĩsa ũvĩta wĩthĩa ve kyaũ, ve vinya. Kwoou kana kavĩta nũndũ vata ũsu nĩwathela, mwĩĩ ũsyokaa back to the normal size. However, with age, mĩĩ nĩ relaxia, na mũndũ eũneneva, ona ũndũ ũnenevaa mwĩĩ ũna ũngĩ, nĩw'o mwĩĩ ona vau vekaa ata, vanenevaa. So with time twasya ve exercise, nĩw'aa ũsũngũ, ndisĩ Kĩkamba ũndũ syĩtawa, unless wĩthĩe nĩ mwĩsĩ syĩtwa ya Kĩkamba. Syĩtawa Kegel exercise. The common one nĩ ũkethĩa ĩla wathi kuma, ndũkathũke ayo maumo throughout. Waa. Saa ingĩ ũngamya kyaũ? Ũngamya maumo. Kwatĩĩa kidogo. Kwatĩĩa vaini. Ũkethĩa ndumaa throughout, wathũkĩte kwathũkĩa. Ĩsu nĩ one of the common exercises. Ona ĩla ũilyĩ nzĩ, nĩ kwĩkalaa ũkethĩa we mwene nũkeka ata? No ũkwatĩĩo. Ũkwata ũlekya. Isu nĩsyo exercises ila common. Andũ maĩle kwĩka nĩ kana mũndũ kethĩe nĩweka ata. Nũndũ nasya kĩndũ kĩĩ kyũkaa mũno with age. And of course, matumizi, ethĩwa nĩwatwawa nĩ mũĩmĩ, ningĩ usage tyo yongeleka. Ti ũndũ naĩ ũte ndũnailyo mũtwae. Ũte mũtwae. Ũu no ũpanũka kiasi. Na nĩkũlya mũndũ ailyĩ nthĩ akakwata ata? Ailekya. Aka nĩmesĩ ũndũ maĩle ũkwata. Kw'oko vau. Aka nĩmesĩ. Ndũkwata kw'oko. Ndũkwata kw'oko. Pasa na nĩwona ase kũkwata wĩlekya, ũkwata wĩlekya. Mau wĩkwata namo. Nĩwona ase ngambanda ona mũndũ ũkwata. Kumalia vawe. Aka, I mean, kwa nũndũ nĩ kũlyo ya aka, lakini no sawa. Aye, ya kũlyo na nũ mwana njite naelewa ĩ. Ata mata naelewa yu. Kũkwata, ndũsaithia mũndũ ese kwĩsa kuona mũndũ e sukulu ĩ mwalimũ na nũkwete. Matavĩ makwata ata nesa. Ũla ũndũ ũtonya kũũngamya maumo. Kĩu twasya. Ũla ũndũ ũũngamasya maumo. Wĩtũmĩa style ĩsu. Ũndũ ũkwatĩaa. Ũndũ ũkwatĩaa maumo ũkwatĩe. Ĩĩ. Ĩĩ. Yu keka twĩ TV, ĩla twĩmesya TV tũkamaonia ũndũ tũka demonstrate actually. Ĩĩ, ũndũ mũndũ walĩte ũkwata. Lakini ĩkwatĩe mekũelewa. Lakini vakavea vinya masi. Ĩla tũweta ũvoo wa break. Ũkwata. Kũ demonstrate maumo. Kũna matũkenga mũmwĩweza. Nĩwĩsĩ, ĩla tũnena ũvoo wa naka ĩmatoeleiwe. Vandũ va kũthi ũvingũĩa, ũndũ wonaa tap ya kĩw'ũ yĩvingũa ũkathaa kĩtikĩte pwa. Yu ndũkaiũlekya maumo design ĩsu kũya chooni, ũkauma kidogo ũkakwatĩa ĩngĩ. Ĩsu nĩyo exercise ya ungu nĩ kana wĩthĩe nĩwetha wĩ tight. Otherwise walekya ũu. Na ve ĩngĩ nĩw'aa ya kũkumana ũu, kũtũndũmatha ũkokĩla. No exercise o ta ii ingĩ andũ, I mean, ve those specific ones. O ũndũ ona wanoa mũno waĩle kwĩka exercise ũ reduce weight. Ĩĩ. No such exercises andũ matũmĩaa. Ĩĩ. Ngĩakũlya, o twĩ o vau kwa isu sya aka, CD. Madam, ĩla ũkwasya mũndũ mũka aĩle kũ insert, etũmĩa kyaũ? Kya. Akakwĩa ũke clearly. Then kya, akasya, wĩtũmĩa kya. Masi tũyũkwĩw'a. So, no mine ĩkũlyo yake. Ĩta kethĩa ekĩa before 20 minutes, which means mũndũme ayĩse ũlika yĩthĩa yĩnzi pyũ. Katũmũsũngĩe ya mbee nũndũ vaevo naelewa. So, CD ĩsu ya mũndũ mũka ĩtũmĩawa, ũtũmĩaa kya kwĩka atĩ? Ingĩ nasya ĩ, mbee ring ĩla ĩ nayo. Nũndũ tita ring ĩsu wekĩa ve ũndũ ĩkaa ata, wĩthĩaa nĩ ame make a bit firm. Kwoou you just push inside na syaa syaku, ti kĩndũ kĩngĩ ũkwĩkĩa nakyo. You just push with your fingers mpaka yũvika kyaũ level ĩla nĩwĩw'a nĩ ĩ nthĩnĩ nesa, na nĩ yatumwa ĩngĩ ĩka ata, ĩkwama kana ĩlũma vaa nza, vaa no nza, nĩ kana wĩthĩe ndĩnalika nthĩnĩ mũndũ ũme oka. Kwoou you just use your fingers, vai kĩndũ kĩngĩ special. Ave ũngĩ ũkwasya ew'a Mutiso ongamĩte ile mbaya sana na ndena mũndũ. Sasa ndũkatate kuona mũtũmanza mũndũ. Aye, akaũngame mpaka amanthe mũka. Nenda mũndũ vĩnĩ kĩmwĩtu amina ũsya kana kambe ethĩa na possibility ya kwĩtava haraka eka sex. Aka nĩ tofauti. Na ũla ũndũ tũmbĩtwe ve andũ, vai kĩndũ kĩmwe standard by the way. Possibility ya kũitava after kũsyaa, ve andũ wĩthĩaa nĩ kũitava immediately after 1 or 2 months. Nũndũ ve andũ immediately asyaa mwĩĩ wake ũresumeaa back the normal cycle. Twasye minimum by 6, wĩw'aa ndakĩtalĩ mũmũnenge kyaũ 6 weeks. By 2 months, ũkethĩa mũndũ ũsu cycle yake nĩyeka ata, nĩya resume. Na nĩw'o wonaa ve andũ, though they are very few, wĩthĩaa nĩ ũsyaa kana mwaka ũna akasyaa kangĩ mwaka ũla ũngĩ. Kana if not careful, makasyaa syana ilĩ mwaka ũmwe. Esyaa January, ayĩitava end of February, eũsyaa ĩngĩ December. Ana nĩsĩ mũndũ wasyaie ũu, literally ũu naweta. Kwoou ve andũ wĩthĩaa cycle yake ĩresumea immediately. Angĩ, who are the majority, cycle yoo ĩresumea after exactly 6 months. Ũkethĩa mũndũ ũsu the first 6 months, ona ndeũnindi ũtũmĩa anything. Mwĩĩ wake cycle bado ndĩneka ata, ndĩnasyoka. Angĩ nĩmetelaa even up to 1 and a half years, cycle yoo yũkesa ũresume. Kwoou ve possibility ya mũndũ kũitava after asyaa as early as after the second month. But secret nĩ wĩnindi ndũkambe ũtũmĩa ndawa. Nĩyo kĩtumi kwĩa ngwelesya. Ngwĩa andũ mekambe ũsembea family planning. Nũndũ especially after kana ka mbee, wasembea family planning, ndũkamanya mwĩĩ waku wa adjust ya back to normal ĩndĩĩ. Ĩĩ. Papa ũngĩ waĩtye, wetete ĩũlũ wa nzĩa ila sya ũtighten the vagina. Na enakũlya eka dog style nĩ nzĩa ĩngĩ yĩva ũtonya ũtũmĩa nĩ kana ũtonya kũ tight kũndũ ku. Ũla dog style nĩ tight ya nĩ andũ. Ona ve ũngĩ vaa yandĩkĩtwe ũu, nĩkwatya aũme mekĩte nini syoo mbingĩ, nĩ ta mekĩte ũkunĩkĩli mwingĩ mũno. Ai, ai. Nĩkwatya maguguĩte wone, ndĩsĩ nĩkĩ ĩtanesa kumĩla katika Google, how the best method ya ũtighten But dog style is a sex method. Ive mo, ti a tightening method. Waĩtye pe two positions in which vagina gets tight, na akasya one nĩ ĩla kelĩtu kana mũndũ mũka wĩ ĩũlũ wa mũndũũme, na number two akasya nĩ dog style. Aĩtye that is the most pleasured position for both. Asu menena ĩũlũ wa pleasure. Mainaelewa kĩla tũweta. Twĩwetaa ĩũlũ wa pleasurable methods. Twĩwetaa ĩũlũ wa how a woman by herself can exercise so that she maintains her shape, and especially her vaginal shape. Ĩĩ. Ĩĩ. Emmanuel Mulwa zikeleka sana mbite Masile msalimie tu, nĩnaũkethya. Paul Ngwiva ekwĩa wĩkĩta ũmake fun wĩkũlya kũkwata ũka ata. Sio kwata mumo. Ĩĩ, sio kwata. Nĩkwate maelewa kĩla tũmaanĩasya.